Officers Forum lapen Serdihun Sarpindeng Phirthak Asong lapen Labour Union, Women Wing atum, itum songthom chingrum pensi pini labangso press meet abang kephaponlo. Lapen labangso press meet kephapon alamthe aphuthak ke lalo, non alom political leader atum mate political party atum angbong kachehuri sai lapen hangpinang an hamphang asong atum ke chinilo, lapen keme alam akam an abang ke pusi piponbomlo press meet. Office tame nelitum ta, nelitum asong hoi pen tame nelitum kipudun nangji ke aji ding-o pen lo tame apor alam pensi derchetlo. Nelitum belek ai kali, non alom itum angtan pen kevang amonit aphai ke-ong pen itum kosonsi kedo kachere nangji ma, ketha kachere nangji ma, laso aphuthak si nelitum puji. Lasi aphrangsi abang ke non alom Kuki atum alam aphuthak pen Manipur along kedamtang ahut penang an hadak aron thama dolo, lapen penang an arat akesung ta pulo, lapen penang an atum ke chingkisung meme mama lason ta dolo. Laso apotsi non abang ke hadak pen Kuki atum abang ke pratjam asonsi non abang ke nangdolo. Laso pratjam along abang ke itum Karbi Anglong district tame nangdokok, dokok ta dolo lapen nangdokok vekji angring abang ke do. Laso apotsi nelitum abang ke dak Karbi Anglong arat aphan nelitum choningriji lapen Karbi Anglong kachari hamphang ason pen chengdok political party atum aphan nelitum abang ke kipuji lapen kachoningriji alamthe si nelitum abang pini labangso press meet abang phaponlo. Ron abang ke Karbi akhei atum ke kaprek kaprek ajati pen sitame ron thama kedobomlo, chebohongbomlo, kaike tame lapusi penebomlo. Aphai avelo bon, kachebohongdunji aphai ajati abang avelo nangne, chebohongdun laplo. Pi apotlo kachebohongdun nanglap atheke emethang non pu kali, kedamtang pen ta emethang kechokche ajoine si non abang ke itum abang ke sungbom, rat abang ke kesung phobom. Pi apotsi phungsung nangkok abang vang abang ke itum kapangve, itum kaselet, kamathakrang ajoine si itum abang ke sungponbomlo. Si monit apotsi akhei prekjam tahai, adhorom prekjam tahai, ajati prekjam tahai. Ta monit ke itum ke isivet. Isivet pen langdamlo, lapen ivi ta avi isivet, lahai pen langdamlo pulote itum acceptance pen ta itum ingjinso lam nangji. Kanghon kangjinso dolam nangji. Voiphit sitame labangso kanghon kangjinso abang ke itum abang ke kisuman adim along abang ke non ke chere nangkok. Chere nangkok lapen kaheno adim an abang ke itum abang ta laso kaheno along kephodundedetji aphan abang ke itum kadokave ta alert dun nangkok lapen chere nangkok. Kopi apotlo pulote monit hejan ke chinghon nangji. Voiphit sitame halaso kachinghon abang a negative avedet nangji. Positive si do nangji. Ili non, bang non. Ili ta kanghon pu ajoine pen, bang sita nangkanghon dolo pu ajoine pen, ehem erit edim eklong abang ke, nangkithi abang ke, labang ke itum chechak nangne, lapen labang ke itum kroi thekthe. Kedam an an kesung ta choklo, kedam an akithi aphai ke-ong ta choklo, kedam an akepho ta choklo. Non kevangji lang abang ke itum pho nangnelo. Aphai ta avelo. Apotsi nelitum ke party, political party lapu lapu pu alam ave, nelitum ke angbong alam si puji. Khei kacharvo a-issue lok abang ke nanglitum politics, mane political atum abang ke ale cho-enri. Hala helo nelitum puji. Lasi non ke Kuki alam pensi nelitum hangjo, komane abang ke relief camp binai, komane atum ke relief camp binangne, komane atum ke dak pen phlung nangji pulo, komane atum ke phlung nangne pulo. Halaso along abang nelitum puji abang ke, kedamtang ta ilitum kanghon kangjinso kedo ajoine si ron thama dolo. Lason thot abang non ilitum abang klem nangnelo. Non Bihar bang akhei, Bihari punon, Bongali punon, Hamiya punon, non Kuki punon, konane tame kechok damde ke chejongji pute emethang. Pi apotlo, itum ke alomso aphan pu dim klong pipo, dobom dobom rengme bom. Mo nang rengme padi krim pon dam tungte po chebohongdun. Chebohongdun ahem aphi ke osomar ta bang ta chanri chanjai, purial ta bang ta nangdopo, kebi kethipo alam avelo, itum ke eviction nangchengpo, kephlung nangchengpo. Halaso ahut abang ke chijinso meme. Lasi labangso kangjinso meme abang ke ilitum amek the angden nanglele ako si ilitum abang ke adim abang ke pekponpedet nangji, lapen lason abang ke itum avarsai pipedet nangji. Lasi non Kuki akhei atum sitame dak Karbi Anglong, Karbi Anglong district kedo atum an ke East West punon, kedo barim atum padom nang, nelitum alangtum aphan kelangselet pu alam kali, kehijim pu alam kali, ning keso pu alam kali. Labang ke alangtum non dak kedo atum an ke bang ekhong itum ke kosonsi kedo ma so atengsi bang nangdodunvet, alangtum aphan itum pupe. Ako puta nangne. Seta non pini penap kachebohongtang adim pen dak nangkerik phrok pensi itum adim kongpek phei abang labangke itum ta ron kachodeng pule itum chematha ta chok. Manipur ke langdamlo pote abangke state. Alanglitum aphan adim kaprek ta thik pi-un abangke kedo ponvekji pulote, langdamlo pote itum adim ke district chot. State pen district ko-an a-difference lo nanglitum kadokave ta chini. Lasi itum ke district chot, emethang amonit atum ta dim klong kave aphai si ke-ong lang. Tangte bang aphan itum adim aklong kepek pon thekji, kanghon kangjinso do thekji, hala abangke itum abangke chokchedetji. Laso apotsi netum kadokave aphan ta, Kuki aphan kelangselet pu alam ave, komane aphan kelangselet pu alam le, kedamtang aningkan, ningkan pharo, ningkan phokep kedo atum padonang netum pupe. Alangtum kedo mesen, itum koson ma kedo so atengsi kedo. Damtang ta non itum along sitame do, itum aphi kangni atum ta do, angjir ta do. Latum ke aphrang aron ahut kephodun atum lo. Halaso ahut Kuki aron ahut Kuki atum ke kat ke. Latum ke itum Arleng atum si nangkekat nangkebe halaso ahut pen. Kaphere non pu ta pherthe pensi relief camp rip phrok lang. Itum amonit si kat rong. Emethang adim si emethang amonit si ra kat rong. Bang atum ke kat ke. Non abangke aningkan dochet nang dochet nang dochet si non ke inut banghini si inglong non abang charlu jai bomlo, inglong chedo damlo. Me-o alam lo. Laso kachedo dam non kacharlu rinti ahut bang abangke ako pathere ko nangnelo itum amonit aphan ke. Lasi labang netum abang choningriji, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta netum puji. Laso asai abangke relief camp pu non ta bi nangne, lapen bipon nangne. Lapen alangtum kevangtang an tame non itum birta kelong non ateng te alangtum penang an survey than toi pusi pulo CEM sir abang. KSA pen chenglo kaprek kaprek asong atum cherap non dobon. La Manipur pen nangkebi a Kuki atum konatsi kedo ma pu survey abang toi pusi nelitum ta chini. Lasi laso ketoi abangke toi chot abang chokchedetji. Pa survey dam chot ta chokchedetji. Amonit chini damdet, ahem chini damdet, pi sitame alangtum dak pen toi thekthe pulote labang chokchedetpo. Si alangtum aphan thangnat akesung avepin pensi alangtum aphan kevangtang an atum aphan konat ma adim sitame alangtum aphan toi nangpo. Itum a-district mate itum alongri along abang itum abangke chapon nang thekthelo atum aphan abangke. Athema ladak ke ove kimi dopik, non pen aphrangsi ove kimi kitum si akai dolang. Halatum aphan ta itum matha do nangji. Ladak political ale kecho-en aphan pu ke matha nangne. Political ale kecho-en pen khei chepavirkok abang majok ta mathari. Hala abang lason abang matha nangne, damtang ke, keklem kedam kechokche atum aphan ta chotlo. Ephrang abangke lahai abangke council aphan chetonlok nangne, government aphan chetonlok nangne, komane opposition party aphan chetonlok nangne, emethang amatsi responsible lahai abangke. Lahai responsible abang itum abangke kachiri nangji kenangsot lapen kacherap un ta kenangsot. Laso apotsi, laso survey abangke kedo ateng pen, kelong ateng pen alangtum aphan mesen mesen dak pen toi nangpo. Komane relief camp pinang alomso pen phi pothai pe mening hala abang lo. Kedamtang ta relief camp ajoine si alangtum non anta thirbomlo, itum phlung thekthe. Monit ke isi adim along dokholdar dotanglo, ba sip tanglo pote itum kachephlung aphan sungkrung. Pi apotlo pote kephlung ta jinso duk. Monit mati dia latum ta, lasi laso abostu abang ave ako si ilitum abangke, alangtum aphan than pare pensi, itum toiling tame toi nangji. Halalo. Lapen isi abang itum council aphan puji. Non dobom a sorkar aphan itum puji. Isi suggestion si pidun kangtung. Pini ke Kuki. Not only Kuki, Kuki aphan det pu kali. Kaprek kaprek Bihari, Bengali, kaprek kaprek akhei atum ta do. Halatum aphan ta survey tha. Ningkan isi pen batai isi ke survey nangji. Karbi Anglong district along bang anlo non akimi. Komantu ahut si voter list abonaidun. Kopi akaron pensi dak nangkedo. Kopi a-business pensi dak nangkesettle lo. Halahai abangke Karbi Anglong Autonomous Council lo non dobom asorkar atum abangke lake survey padovek nangji. Kedamtang survey lo ne survey ave ne chinine. Tame non abangke lason abang survey dolo pote Kuki puchot kalilo. Kaprek kaprek akhei aphan anke itum alongri along abangke laso survey abang padopon nangji pusi netum ahin pen ke choningri pon. Lalo pulote alangtum tame Bihari akhei pen non, Bengali akhei pen non, Muslim pen non, kaprek kaprek akhei pen tame alangtum leader doji. Alangtum leader pen che contact lo pote, lahai alam chethanlo pulote, la kadokave survey tame chunponji. Non ke lapu kali. Bihar adet pen ko-an ne dak Bihari atum nangdolo, itum chinidunde. Bengali tame Bengal pen vang atum ta dolo, kaprek kaprek adim ta vang ta dolo, itum chinidunde. Itum ke lahai chelang cherere, tapa kaprek adim nang-amtha. Kaprek adim ke itum bojar kachurkuri damdi lu damchok aphan ta kesung do. Ta Karbi Anglong atum ke bojar kali, monit kali, ajat ahin ta lahai itum kachelang ave. Itum kesung padi krim lo bo bote anpar chebong dut po hala pen helo. Lasi laso asai abang dengpon nangji pusi netum Karbi Anglong Autonomous Council aphan, mate non dobom asorkar aphan abangke netum ahin pen ke choningri ponlo. Je Kuki pu kali, kadokave a non tribal atum aphan an tame alangtum survey abangke ningkan isi pen iphoi ke alangtum survey dun nangji, lapen survey si keme lapen survey vek nangji abangsi netum abang pudunlo. Lapen laso athaksi netum non tribal, tribal along abangke non itum chethan dak memu, ajahak atum ke buji pa, buji je ason, buji je ta buji ason, ason cheplang det ti. Tribal hijan angbong sitame kaheno dak atum aphan abangke itum chehek thek nangji. Chini lor pen pulote itum halatum pen chere thek nangji. Lasi kachini tangsi ke-onglo. Non sitame local a-Kuki atum kedam anisi panisi haten itum press meet alangtum aphan theklong. Local a-Kuki atum sitame Manipur pen kevang Kuki atum aphan abangke netum sitame netum angbong ta chetonte, la netum angbong pen chememe. Netum hijan mata ning dokde pupu-et aphi ke itum Karbi Anglong, mate itum Karbi Anglong, Karbi akhei atum ke alangtum aphan ka-accept ji pu abang lake chokche ma pu neli puji abangke. Amethang hijan angbong che-accept si det aphi ta itum ka-accept dun abang chokche ma pu ajat. Lasi labang ke kroi thek te, labang nelitum abangke kroi thekthe, athema kesung kachechak atum si ong saidelo. Lasi komatsi nanglitum along laso abang ma nangkecherap unde abang hala abang itum ta khei hijan angbong ta itum ta chipu nangkok. Lasi nelitum puji abangke khei kesung, khei sentiment, lahai ron thama, lahai kachelang un-e mo aphi dokok-i pu amen pen ke politics atum abangke ama ale cho-enri. Ale cho-enri lahai along abangke. Nanglitum methang asai do lahai cheklem non. Tame khei birchok nang ahin abangke ladak kanghon ta nangne, kangjinso ta nangne. Emethang methang a stand si do nangji, emethang methang aphan chelang si nang aphrang. Bang aphan kelang itum un-e lang, athema itum district chot mati di, state longle lang mati di. Bang state kelong tang Manipur atum si, adim si alangtum aphan dim klong pimo ave, pithekthe pulote itum district atum kedeng di a-right pilo. Emethang amonit dopik lang. Emethang amonit aphan chedeng bom ta dolang, emethang amonit aphan chelang bom ta dolang. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lo, non dobom sorkar aphan choningriji abangke, survey abangke, akhei tin aphan ta survey do nangji, itum pen kaprek an. Na Kuki atum aphan survey chore chokche. Kaprek kaprek akhei atum aphan survey nang labang nelitum pen si alangtum aphan choningri tung, suggestion, isi a-suggestion lo, isi a-request lo labangke, lasi nelitum pudamji. Lasi ladak along abangke, nelitum abangke lasi ningjelo. Mane keklem koson ma laso ateng pensi klem pon nangpo, Karbi Anglong Autonomous Council atum karjulong ateng pensi survey lo, KSA pen do-an kaprek kaprek hamphang ason ta cherap atum do pu, laso survey along abangke alanglitum labangso asai ke dak klem nang klem chot abang chokchedetji. Survey ateng pen aphai kelong ateng pen amonit atum aphan dak pen toi nangpo mesen mesen pen. Chibong un ta nangne, ajat ta nangne. Hala abangsi nelitum abangke ninghang. Je pini nanglitum channel pen abangke Karbi Anglong arat lo, non dobom sorkar aphan lo, lapen all political atum aphan an abang itum choningrilo, politics mane laso ale cho-enri. Khei kesung along abangke. Halasi nelitum abangke pini nangtum aphan pherangke amei abangke pha ponlo. Nelitum office along, Women Justice Office along pini press meet do nangkok alamthe ke kalanglo. Ilitum a-Karbi Anglong, aningke ilitum nike district chelonglelang, state chelonglelang si district chot angbong si lahai akhei atum aphan Kengsang atum aphan ilitum kechak-i pu abangke nelitum hoi pen setame Serdihun Serpenteng asong pen setame nelitum setame pudunpo labangke ilitum chak thekthe. Labangso akhei atum aphan abangke ilitum chak thekthe pusi nelitum pen setame jongdunlo. Lasi Karbi Anglong Council keja kethe keding atum setame CM sir amat setame alangli setame labangke alangli sodak pen labangke langdunvek nangji pusi nelitum aphan setame chojongdunlo, jongdunthiplo. Lasi labangke nelitum ke kroidunde, chedondunde, athe aphrang pen setame nelitum arong an setame ladak halaso ahavar along kedo a-Karbi atum nelitum setame relief camp Karbi atum aphan nelitum ta kerapvek atumlo. Ko-an ne alanglitum keduk kesung ke nelitum ta chinilo. Apotsi nelitum labangke bare bare aphong aphong ke ilitum Karbi atum khei su angbong pen ke ilitum lapu-an charvo ra nangnelo, chibong ra nangnelo. Apotsi ilitum Karbi atum setame ning isi ingthin isi dora, labangke ilitum kadokave Karbi Anglong arat do-an, atok ano kedo a-Karbi an setame ilitum song do-an, political do-an ta labangke ilitum chedondun nangne pusi nelitum pen setame jongdunthiplo. Apotsi nelitum ke chedondunde. Athe kesung ke aphong aphong sung-olo pusi ilitum Karbi atum apot laphan abangke ilitum sung jong thekthe le, khang thekthe, khangvek nang, khang nangne pusi nelitum ke chedondunlo labangke. kroi thekthe. Lasi neli nanglitum aphan chorolo. Nangli serious sitame nanglitum aphan choningri ke lahenlo media korte chikli atum aphan sitame kardom. Ahok lo labangso alam abang ke, Kuki atum aphan non ladak Karbi Anglong along kechakji pu abang ke, neli sitame koson lo ma pu, laso kechak along abang kosonsi lason le keningje rong ma pusi neli sitame mathalo. Athema Kuki pu akhei atum abang ke aphrang sitame ilitum Karbi atum pen kacharvo tang akhei atum lo. Inglong aso hijan chinghon nangji pu aphi sitame alanglitum abang ke aphrang ahut ta nangchibhong tanglo. Halaso ahut ke Pranprilangso mate Pranpri Athoi pensi aron sitame nangchenglo. Lapen halaso ahut aron nangcheng sitame lata neli karjudun long ateng pulote ladak Karbi Anglong kedo Kuki atum kali, ha Manipur pen kevangsi haladak pen kevang agroponthi atumsi ladak tangka etek. Lasi halaso sitame ilitum Karbi akhei atum ke sungdunpik anlo. Halaso ahut kithi kejangdun pen chenglok lapen thithe atum sitame ritlo ritjai kedo pen kachepachongdam pen rong ajo abang ke pamsang ringrangsi dolo. Lapen halaso ahut kheti beti sitame kachoklemdun longle, ningkan hini ningkan kethom lasonsi dolo. La halaso pen kachoklem kachodam ahok kave, habit ajo ritlo ajo kedo ningkan hini kethom pen ajok halaso ahut pen amatsi halapu ahavar kedo atum ke non puan ta lapu an chingthur-o vangvelang. Non aphitsi ako kachuri thumi mate kachoklem kachorangdam thumi, rong sitame kachosengdam thumi asonsi chimanthudet anlo halaso ajo abang. Lasi halaso sitame lapu-an ilitum Karbi akhei atum aphan nangchinekdet aphitsi ako non sitame Karbi akhei atum aphan nangchinek tang akhei atum aphansi ladak kanghon kangjinso ipidunji pu ke koson lo ma. Lasi neli ahin pen sitame choningri kethe keding atum aphan sitame la non ladak lapuson relief camp kim pen kechakji pu abang ke chidondun, chakchidet asonte pusi neli sitame choningridunlo. Athema ke relief camp along pado pusitame mo labangso akhei atum mo haladak alangtum kachibhong alongri along komantu tong kangsam pone. Laso ingsamse tik angbong ladak kosonsi kepadopo lapen padobom padobom pen latum ke mo ladak a-Kuki atum pen sitame lapu chele pene bompo lasi joijoi pen ladak longle sitame mo kechiridunbom ta theklo. Anpen ke ladak non ladak lason chakdetlo pulo tangte ako haladak ako ansose bang hoda bang ko-an lone latum akhei kechan halatum ta haladak kesungdun atum anta ako Karbi Anglong ke itum aphan nangchak pu aning mathapo. Anke la ansose si ako ladak Karbi Anglong vangthubompo athe halatum ke itum aphan nangchinghon hadak nangchakpo, haladak le chepachongdun nang mate ladak vangvoi pusi chehangbompo, anke vangbompo anke ladak ke kepacho kepajun ape ari ke anke ilitum Karbi akhei atum kechodun nang longji apotsi ako halatum aphansi pithurongpo. Lasi aphrang pen ilitum aphan nangchedantang akhei atum pen pulo tangte non abang ke lapu-an ili ta jinsodun thekthedetsi kenangpo. La-an avelo.